Айван, Орда Спорт, Сохбетпен, Сохбетпен, жақсы команда бір. Кім Сохбетпен? Сайкерс. Сайкерс. Арма. Оу, какие люди. Ютубта ең көп просмотр біздің арнамызда осы кісіде, Бақтияр Шарай. Келет те ойламады. Жоғай, мынау. Одан кейін Баука. Ястан кейін тұр ғой. Шерасе танымайсың. Бекжан мен Досжан ғой. Жоғай, міне Найлдың қасында тұр осы тұрғанда. Ахниет. Дәл линияның қасында тұр ғой. Дайын. Дәл линия. Ассалаумағалейкум, барша Актел сүйер қауым. Бүгін біздің Актел Достық Лигасының 7-ші туры. Қандай қызықты матчтар болады екен. Кімдерден қандай сұхбат аламыз, қандай қызықты тұлғалар бар бұл матчта, бәрін бірге тамашалаймыз. Кеттік. Жаңалықтар, лицейміз 2016 жылы түлегі Тұңғыш Байсархан Темір Торының ажағына түсті. Мына ойнаймын. Бежан. Бүгінгі біздің влогымыздың тақырыбы, яғни тақырып болғанда түлектерімізге сұрақ қоямыз. Сұрақ былай естіледі. Сіз признавать етін, яғни сіздің кумиріңіз тұлға. Сізге туысқан емес, жат признавать етін кумиріңіз тұлға. Сол кім деген сұраққа қарай жауап беру керек қой, пайда. Сол. Кеттік. Қызық болатын жат па әйде? Кім кімді персонаж екен, кім кімді уважать еткен, бүгін көреміз. Челкам, қалайсың ба? Сау ой. Ой, қалайсың? Жақсы. Амансың ба? Парк Аренаның сол жақ бетіндегі полияда Сохбет командасы мен ФК Сайгерс командасының арасында тартысты ойын басталғалы жатыр. Мінекей Сохбет командасының капитаны Сархан ойынды бастады. Ойын басталды, шот қанша болады деп ойлайсыздар. Точно шот угадать еткен адамға 2-70 ойнатып жатыр. Комментарий жазып кетіңіздер. Ой, не деген? Мәссаған, накаулы бірден басталды ол. Наяқ матч басталды үлгерен жоқ. Наяқта не деген сейф жаңа көрдіңіздер өздеріңізде. Лицейімізде 2020 жылы түлегі Алекпар Нұржігіт. Нұржігіт, саған қойылатын сұрақ, сен тұлға санайтын, сенен туысқан емес, сенің кумирлерің бар ма? Қандай осы Актелде ма? Жалпы, туысқан емес деп. Кумир санайтын? Мысалға, анаяқтан түлектеріміз айтты, Роналду дейді, оның өмірлік ұстанымы, және де спортқа деген көзқарасы мықты деп айтты. Сен де сондай бармадыңдар? Мен адам ба, ол қазіргі білім ғой министр Асхат Аймағамбетов. Өмірлік ұстанымы, сол кісіге қарап, өзім болашақта пландар құрап, сол кісіге ұқсағым керек. Болды ма? Брат, азамена! Болды ма? Рахмет. 2020 жылғы біздің IT-шіне түрінен көріптір, Тони Старктікінде ачки еген. Сен кумир жайлы сұрақ қойымын, сен Тони Старк деп айтып қоятын сияқтысың. Бірақ сонда сұрайын, сенің кумирің бар ма? Сен тұлға санайтын адам. Иә, ол менің өзім. Менің өзім ол. Иә. Біз бір қол айттым, нормально. Неліктен? Өйткені әркімнің өзінің анда несі бар да, жүретін өзінің жолы бар да. Сондықтан мен өзімді всегда кумир ретінде санаймын. Өзімді 5 жыл алдыға цель қоямын да, өзімді идеально қып қараймын. Сөйтіп өзімді кумир деп санаймын сөйтіп. Осында кумирлерің көп болсын. Иә, рахмет. Вай, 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 кто к нам присоединился? Асалаумағалейкум. Бір бірек сұрақ айтсам, бүгінгі влогтың тақырыбы бізде қанша билерің тұр солар ғой. Білемін ғой. Сіз енді келіп жатса білмейсің ғой. Қайсысын ал, қайсысын алмаймыз. Команданы түсірсей, 20-ларды, жігіттерді. Негізі? Көңіл күйім болмай тұр. Не болмай тұр. Давай, до конца бұтсын шарай па? Не ғой? Бүгінгі біздің... Вот не е! Ой, рафа, аш в зоне! Вчера! Рафа! Рафа!
Әй, көрінсе, жалғыз медикем көрдім. Бүкіл жерде анасы. Ешкімде жоқ. Азан. Қаулыға ойланшы ма? Ешкіме вакцинирован, сонда да. Әй, дәріске, дәріске. Ен, жалғыз доктор өзіңді құрсанай дарымыз. Ортаға, ортаға! Вакцинирован ой, башыр? Ә? Башыр вакцинирован ой. Бар ғо, сонда да. Өзің айтқан кетті. Е, вакцина алдым ғой мен. Базда жоқ, дәріске олар салынып отыр мына жақта. Нұрлайдықтыр бұйрамайдыр бап. Кім? Чересия салан көрін ба? Ой, ей. Бека Чересия көл сол. Чересия салан, а? Аа. Ера лақтыр. Алдың мақтыр. Құрда бәрі құсан бір. Әдем әңгімет бірін. Біздің вратар ер асыл. Қалай, ғайық қалай өмірді. Екеуді росы қолға да, біреу менкіне, біреу бекжандықіне. Оо. Үші сейфтер істе бағыр. Жоқ. Үші вратар бере саламыз ау ше, Нұрша етай бере жібесін. MVP солау? MVP. Может, MVP? Может, может. Хара, родной! Жоқ сейф сет. Қал, қарап тұр жаңыз бұр. Ера! Жоқ, үші етай бағыр. Бұл так келем деген шегіз. Бірек сұраққа жауап берсең. Не, сен көмейларың бар ма? Және кімдер, және неліктен? Бір адам бар па, еде? Марғылан Сесенбаев. Сол кісінің өрім бойынша. Сол кісінің өрім бойынша. Бұрыс ұнайды айтқан сөздері барлық жағынан. Тартады өзін адамға. Өстің бай десін. Ол кісіге уағыз айты көріп. Бірақ жақсы, діни тұрғыда, басқа тұрғыда да жақсы мысалы, мен оның жаңадай видеоларын, подкастларын, интервьюларын қарасам, не тәлім аламын? Сен ба? Ой, бизнес жолында, немесе ақшаны қалай экономдау керек, немесе қалай жұмсау керек, барлық жағына. Өтік болдыр керек. Ой-ай. Е, мына жерде біз мынау вратарь бар ғой, Ерасыл деген 2020 жылы түлек гол салды тәшінен. Молодец, өйт, не деген басылым ойын кетті. Контент, контент. Голевой вер. Сол! Гол! Неғылдейт, неғылдейт! Ека ма? Женя дейтінде аты Евгений Мане. Евгения. Евгения. Матч қалай отыр нақта. ФК Сайкерс пен ФК Сақпет. Гол, гол, гол! Штанги тикта тип деген жоқ па? Ренжіме. Жоқ, мен өшіріп тұрсыз. Матч қалай отыр айтсайшы. Комментарий өсе матч әлі қарап. Матч от болып отыр. Если бір-бір болса, біз чемпионбыз. Құдай қаласа. Асыл ивенте ойнай ма бүгін? Бүгін ба? Иә, осыдан кейін ойнайды. Бірақ біздің ұтуымыз қиын кім? Кіммен? Матч кіммен? Алашпен. Хороший раз. Ладно, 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 ладно. Жаста, жастын алып кетті, асалам айтын ауи. Жақында ашылған Златан PlayStation клубын иесі. Санжа ауи, 2013 жылы түлек. Бірек сұрақ болса, осы болымыздың аясында. Сіз кумир санайтын тұлғалар бар ма? Өмірде ма, футболда ма? Өмірде, өмірде. А, өмірде, иә. Атаным. Сізге туысқан емес? А, туысқан емес, иә. Көп адам бар, оның бәрін атайтын болса. Ең главный біреуін айтып жүрсеңіз, және не екенін, не үшін ол сізге кумир? Маған кумир, білем, ондай басыма келе жатқан жоқ ойлар. Мен семьям шығар бірінші. Үлкен ағам, иә. Әке шешем солар ғой кумирлер. Неліктен? Үлкен жақсы кісілер болған үшін, иә. Сол үшін. Кубықты шешті тұр? Кейті. Мен кубың қайда тұр? Кім айтты сен алатты? Ой, андай голдан кейін қалай алмайсың? Ер алады еш, ома. Пух, қалай жүрдің ора? Ой, ер алады. Ер алады. Кейті екі болатын. Кейті екі болатын мен болғанда. Ер алады, бір ашып атастан оранды. Алдағы матчтың ойыншылары және қонақтар алдыңызға жиналып қапты. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум салам. Бүгінгі влогтың аясында біреу сұрақ болса, сіз тұлға санайтын өзіңіз кумирлеріңіз бар ма? Және де кімдер олар? Неліктен? Кімге санайтын? Тұлға санайтын. Кумирлеріңіз бар ма өзіңіздің? Кумирлер аз ондай. Ладно, онда сіз кімді? Кумир болғанда бұрынғы директорым бар. Өзбекбай деген кісі. Сол кісіні мысал тұтамыз. Еңбекқор, справедливый дейді ғой. Сондай кісі. Сол.
Сол кісі ана ма? Иә, сол кісі. Сосын ата анам ғой енді бірінші орында. Да, рахмет. Ну как біздің сүтіңіз адел несі? Білемін ғой, көріп тұрмын. Сырттан бізге ойыншы болу емес, көрермен болып келіп жатқан лицей түлектері бар. Біріншіден өздеріңіз таныстырып өтсеңіздер. Лицей түлегіміз. Есім Нұрсұлтан. Сіздің есіміңіз? Менің есімім Нұралы, мен қонақпын ғой. Сырттан қарағанда біздің лига қандай дәрежеде, қалай болып жатыр? Ұнауатыр, керемет. Жаңа ғана білетінім Сайкерс фаворит, бірде бір ойнауатыр. Ол значит явный фаворит деген жоқ. Значит, конкуренция бар, жақсы, қызық, көрек, не болатын соңына қарай. Жақсы, рахмет. Тема отыр, тема отыр. Өзіңіз қатысын келген? Қатысын келген, қа, ойнап кетер едім, ойна алмайым бірақ. Ладно, нағыз сырт көздің... Мен бірінші рет келіп тұрым бүгін, мен еші андай сайкер, сайкерстерін сасауын ғана білем. Бұл неше болды ма, не болды бүгін? Білмеймін, мен еші атып білмейтем, ладно, на первый взгляд... На первый взгляд, қалай қызық. Қызық болады. Шо, негізі бір 5 минут келгем, әдетті 20 минут болып тұрған ма, кету керек. Қызық болады. Кете алмай атырмын, я, вайп хороший. Вайп хороший деген ма. Я, Алиш, не списка жоқ мя одасын. Ау? Списка жоқ мя. Барсын, барсын, списка барсын. Осы ашниктер осында шет, телефон. Жоқ па, не? Какую цену мы наблюдаем? Игрок вошел. Номер 7 вообще. Тюрьме. Вратарь упа. Вратарь упа. Айга мандра. Эксклюзивный контент. Я сейчас спорта. Эксклюзивный контент плей. Не нравится. Ай. Айга мандра. Нурсик. Айгаманда. Достар. Адам шетпеді, адам шетпеді. Лиганы құтқару керек. Әрекелді. Лига үшін. Лига үшін. Лига үшін ақ көлікпен шалбар пида дейсіз ғой. Иә. Салам алейкум, Үсен аға. Бүгінгі біздің блогымыздың аясында бір сұрақ қойсам сізге. Сіздің кумир, тұлға санайтын адам бар ма? Футболда ма или жалпы? Жалпы. Жалпы негізі көп, ол жас өзгерген сайын өзгеріп тұрады көмірдің. Ладно, сізге өміріңіздің өзгертуге, мысалы, немесе бір маңызды шешім қабылдауға себепкер болған ба? Әрине, біздің алғашқы тәрбиешілеріміз, түрік тәрбиешілеріміз орны бөлек. Қай кезде болса да олардың сөздері құлағымызда шаңылдап тұрады осыңға дейін. Солай, айталам. Неліктен? Білмеймін, жүрекке сіңіп қалған шығар, солай шығар. Жақсы, рахмет. Кымтат. Қытай біледі, қытай біледі. Кымтат. Біз келер ғой. Қарсылас командаға жалынды, сәлем! Қарсылас командаға жалынды, сәлем! Давай, тұр капитандар ғана қалсын. Күші, сенде ма? Уақыт кетті тұрттап тұр. Жүрттір. Міне, уақыт тоқтап тұр. Поля елі топ. Осы поляны таңдаймыз, давай. Жеттен, футбол не? Лишне әңгіме керек емес. Я? Давай. Жоқ кезе ма? Я. Ең бірші нәрсе настрой. Қазір настройлардың дұрыстанар, басқа матчын шөтін бәрін забыли. Қазір біздің матч, біз турнирін бастан едік, біз өз матчымыздың барлығын ұту керек, біз едік қой. Біз сол миссиямызды орындауымыз керек, болды басқасына бәрі. Спокойно, как всегда ғой, алдындағыдай ешқандай қайнаусыз. Бір-бірімізге сұхбат келесі жолы не уверен болады. Қазір нормально. Кім поляда, қай игроку до конца. Жетпей жатсың ба, футбоксынан ұстап тарта сал. Болды, фол болса фол болады. Әрі ма, адамдар жібермейміз, өзіміздің ойын паспен ашыламыз, нападашылар түсеміз, поддержка жасаймыз. Бір-бірімізге поддержка береміз, болды нормально барлығы. Біз өзіміздің максимум істейміз. Хорошо, тип, жіреміз. Өзіміздің ойын ғой, жеге. Бәрек күшке екен. Бәрек, не емесіз? Хай! Хорошо. Қаз, қойнада, қабыл. Қата, түрпен қой.
Пятого. Жетінші турға келіп тұрсыз. А? Жетінші турға келіп тұрсыз. Иә. Бірінші турдан бері. Бірінші турдан. Протоколда басынан барсыз. Басынан бардым. Есіміңіз? Рахмет, Нұрсұлтан. Нұрсұлтан ағай, блогымыздың аясында бір сұраққа жауап берсеңіз, сіздің тұлға санайтын кумиріңіз бар ма? Осы кімді тұлға санайсыз? Забивай, забивай! Туысқандарыңыздан бөлек. Білмеймін шын айтсам. Бар ма, мысалы сіздің? Ондай жоқ ау адам. Допустим, білмеймін, Назарбаев дей салайық, атым Нұрсұлтан ғой. Жа, неліктен десем, просто сіз қазір андай жауап болды, сізде атым Нұрсұлтан ғой деген сияқты. Просто жоқ па андай адам? Мен мысалы мына адамға қарағанда мотивациям болсын істеген нәрсе. Короче, менің неме жаңағы қалай айтсам, білмеймін, идеалдарым ондай болатын болса, идеал санай алмаймын. Мотивация береді десек, қазекең айтамын, Қазбек Сұлтан. Одноклассникіміз. Неліктен? Жігіт мотивировать етеді жақсы. Өте, өте оратор кісі. Рахмет. Матч қалай болды? Бүгін бірінші матч сізде. Қазір шығайын, ойнап көрейін. Біраз қиналдық негізі. Ақмешіт бар ғой. Иә, білемін, көрдім, естідім. Сасын екі рет жиналмай қалды. Екі рет жиналмай қалды. Бір технический алып, ол үшін батышты. Көреміз енді қазір. Ауыр жұмыс. Жоқ, бір сұрақ қой, бір сұрақ. Сеніміз 2017 жылғы түлегі азамат Сейдіжаппар. В общем, мынандай сұрақ блогтың аясында тұлға санайтын кімдер ма, сондай адам бар ма? КТЛ арасында ма? Жоқ, жалпы. Жалпы. Мысалы біреуге Роналдо кумир, тұлға санайтын адам. Көп ондай адамдар. Сізге нақты мотивация беретін, сол адам қарап бар, шешім қабылдайтын. Менің ойымша, қазіргі уақытта өте белгілі ғалымдар көп қой. Сол себептен мен определенно айта алмаймын, осында осында адам деп. Адам өзі бір мотивациясын таба алады любой жерде. Сол себептен. Енді мен лично мен үшін әрбір определенно адамды айта алмаймын. Просто өзіме алдағы уақытта тек қана цель қоямын. Ладно, онда мен былай сұрақ қояйын. Қоймай тұрсың. Жоқ, сұрақты былай қояйын. Кімнің ақылын қазір тыңдап, сол ақылмен жүруге жетпейді екен? Мен ойымша қазіргі уақытта әлі жаспыз ғой, 22-деміз қазір. Сол себептен ең бастысы ол ата-ананың тәрбиесі ғой. Ата-анасының тәрбиесі. Сол кісілер қалай айтады, солай болып жасау керек. Ол кісілер көпті көрген ғой. Рахмет. Ақыр алдың е? Ассалаумалейкум, Ислам. Лицейіміздің 2020 жылғы түлегі Тараз білім инновация лицейінде қазіргі уақытта тәрбиеші Ислам, Султан, Ислам. Ислам, саған влогтың аясында бір сұрақ, сен тұлға санайтын кумир адам бар ма? Жалпы өмірде ме әлі осы матчта? Жалпы өмірде. Тәрбиешім ғой мен. Сенің тәрбиешің кім? Думан, Ысқақ. Неліктен? Неліктен? Тәрбиесі ғой енді, лицейде біз үшін аянбай еңбек еткен, біз ойлап барып нәрсе. Сен түртіп алатын бір ісі ма болды ма? Или бір қасиеті ма? Бір іс болды мен, бірақ біз жаман тірлік істедік ол кездері. Айтпай қоймын, бетімізді ашып. Айта бер, бәрібір. Иә, айтпай қой. Не бір нәрсе айтылып отыр, айта бер. Біз сеген сеген қайсысын қайсысын айтшы? Ну енді директорден жоқ қолатын біз үшін таяқ жеп іші сөз естіген кезі ғой. Сол кезден бастап. Рахмет. Жоқ, Ислам. Рахмет. Бастап отырайық, ер алай. Қарышының өмірі қалай? Твой! Әлі айта алмаймын негізі, онлайн болды осы жылы. Келесі жылы сұра айтамын. Отворот. Мужик, потерпи. Турнирімізді көрермен қонақтар көп көріп тұрғандарыңызды міне Тараздан әр жерден келіп жатыр. Тема деп ойлаймын, барып қарасаңыздар, сырттан да қонақтарымызды қарап отырып тамашалауда біздің матч ойындарымызды. Керемет. Сен зәтір басқа біреуге айту керек апе. Жаңа телеграм бар ғой, балдар жазып отыр. А, нұржігіт кетті. Нұржігіт, нұржігіт. Короче, ше, бізге бір сайт ойлап тобы керек. Айтешек таныстарың жоқ па? Короче, букмекерский контора ашу керек болып тұр бізге Актел Бет деген. Тек қана жоғарғы коэффициенттер болды ішінде. Быстрее выпады. Гол болды ғой жақта. Әртіс қой.
Болсай, ладно, болсай. Кинжи мерный. Таштут метрал, Осмен біздің Актел Досы Лигасын 7-ші турның влогы тәмәм. Ал мен өзім тұлға санайтын, немесе менің кумирлерім болса, ол определенный адам жоқ, бірақ мен өзімнің университеттегі бір преподавательдің айталам. Өте құрылыстан, өте сауатты, өте квалифицированный керемет мұғалім. Рахмет, жақсы, келесі кездескенше қош сау болыңыздар.